Сывлӑх сунатӑп Чӑваш наци телевидени эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Пирӗнтен кашниех чӑвашла тӗрӗс ҫырма пӗлет-и? Ҫакна пӗлес тесен апрелӗн 24-мӗшӗнче пурте Пӗрлӗхлӗ чӑваш диктанчӗ акцие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян наркодиспансер ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Модернизаци программипе ҫитнӗ оборудование хак пачӗ. Мускав таможнинче почтӑпа ярса панӑ 500 тонна посылка ҫухалнӑ. Пӑтӑрмах Раҫҫей почтин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫне витӗм кӳнӗ-и? Ҫын умӗнче эрех-сӑра ӗҫме вӑтанмаҫҫӗ, пулӑшу ыйтма вара час-часах хӑяймаҫҫӗ. Республикӑри наркологи диспансерне хӑшӗ-пӗри хӑй ирӗкӗпе, тепри ҫывӑх тӑванӗсем ҫине тӑнипе лекет. Симӗс ҫӗлен авӑрӗнчен хӑтӑлнӑ чухне ҫемьери хутшӑнусем тӗп вырӑна тухаҫҫӗ. Ҫакӑн пирки эпир ҫемьери урӑ пурнӑҫ йӗркишӗн семинарта сӳтсе яврӗҫ. Наркологи диспансерӗнче эрех-сӑра серепине лекнӗ ҫынсемпе ӗҫлекен клубсен ӗҫӗ-хӗлӗпе, пурнӑҫ илемне курма вӗрентекен меслетсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫак кукӑр ҫулпа утма пуҫлакансемпе профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ытларах вӗсене психологи пулӑшӑвӗ кирлӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Ирина Ефимова демографи ларӑвӗ лайӑхланнине палӑртрӗ. Ҫуралакансем ӳснӗ, вилекенсем сахалланнӑ. Ҫынсене пурнӑҫран вӑхӑтсӑр леш тӗнчене ӑсатакан сӑлтавсене пӑхса тухсан ӗҫкӗлӗх пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Ҫуттине ӑша ярса уявсене хаваслӑ ирттерекен яш-кӗрӗме те наркологсем куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Вӗсене час-часах ашшӗ-амӑшӗсем илсе килеҫҫӗ. Хӑйсен ирӗкӗпе сайра-хутра пулӑшу ыйтаҫҫӗ вӗсем. Пирӗн ӗнтӗ ҫак наркологи диспансерӗнче ача-пӑчасен отделени те пур. Унта ача-пӑчасем пырса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ пока чирлӗ ҫынсен шутнех кӗмен-ха, но вӗсем тӗрлӗрен праздниксем чухне тӗрлӗрен сӑлтавсемпе вӗсем эрех ӗҫнине, эрех-сӑра ӗҫнине эпир куратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак ачасене эпир ӗнтӗ хӑвӑртрах вӗсене хамӑр пата Ҫакӑнта наркологи уйрӑмне вӗсене илсе килетпӗр. Ашшӗ-амӑшӗсемпе паллах ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пирӗн пуласлӑх. Хальхи вӑхӑтра наркодиспансерӑн реабилитаци центрӗнче 84 ӗҫкӗҫ тата 19 наркоман сипленет. Ҫулталӑкра вара 700 ҫын пулӑшу илет. Вӗсемпе ятарлӑ медицина ушкӑнӗ ӗҫлет. Вӗсен йышӗнче психолог, социаллӑ пулӑшу паракан специалист тата социаллӑ ӗҫчен. Ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлама ҫӑмӑл маррине тухтӑрсем те, сипленекенсем те, вӗсен тӑванӗсем те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Пациентӑн чи малтан сывалас шухӑшӗ ҫирӗп пулмалла. Республикӑн тӗп психиатр-наркологӗ Ирина Булыгина уйрӑмах ӗҫекен хӗрарӑмсене сиплеме йывӑррине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа та пурин валли уйрӑм реабилитаци программи хатӗрлеҫҫӗ кунта. Ҫавра сӗтеле хутшӑнакансем мӗн пӗчӗкрен ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтармалли, эрех-сӑраран пистермелли пирки калаҫрӗҫ. Ликерлӑ конфетран, пӗрер сыпкӑм тутлӑ эрехрен пуҫланать те ӗнтӗ ӗҫке чирӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Александр Петров. Этем пурнӑҫне кӗскетекен чирсенчен, наркоманипе алкоголизмран сиплекен наркологи диспансерӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе, унта усӑ куракан технологисемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех республикӑн ыранхи кӑларӑмӗнче. Пирӗн аслӑ ҫыннӑмӑрсем ҫуралнӑранпа Иван Яковлев 165, Николай Никольский 135 ҫул ҫитнине халалласа апрелӗн 24-мӗшӗнче республикӑра Пӗрлӗхлӗ чӑваш диктанчӗ акци иртет. Унта чӑвашсем пурӑнакан хулапа ялсем хутшӑнаҫҫӗ. Акцие Ульянов ячӗллӗ университет Республикин вӗренӳ институчӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ, Хыпар хаҫат тата Чӑваш наци радиовӗ ирттереҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне, сумӗпе хисепне ӳстересси. Диктант текстне чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер хатӗрленӗ. Акцие икӗ тӗрлӗ хутшӑнма пулать. Хӑйсем пурӑнакан вырӑнтах ҫырма кӑмӑл тӑвакансем диктант текстне 13 сехетре Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче 105 FM тата 72 41 УКВ хумӗсем ҫинче итлеме пултараҫҫӗ. Диктант бланкне сайтра вырнаҫтарнӑ. Компьютерпа Word форматпа е алпа ҫырнӑ текста сканерпа кӑларса диктанта вуласа пӗтернӗ хыҫҫӑн 10-15 минут хушшинче ҫак адреспа ярса памалла. Акцие урӑхла майпа та хутшӑнма май пур. Диктант Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш филологи факультетӗнче 13 сехетре пуҫланать. Кӑмӑл тӑвакансен маларах заявка ярса памалла. Ыйтса пӗлмелли телефон 45 03 37. Вунӑ сехетрен пуҫласа 17 сехетчен шӑнкӑравлама юрать. Олеся Русаков, Зоя Яковлева, Республика. Умра ҫу кунӗсем республикӑри вӑтам тата аслӑ професси пӗлӗвӗ паракан вӗренӳ учрежденисем пулас абитуриентсене хӑйсемпе паллаштарма пуҫланӑ. Шупашкарти апатлану технологийӗпе коммерци техникумӗ шкул ачисене уҫӑ алӑксемпе кӗтсе илет. Кунта Шупашкар хули, Шупашкар тата Ҫӗрпӳ районӗнчи 9 класс пӗтерекенсене йышӑнаҫҫӗ. Уҫӑ алӑксен кунӗн программи профессисен тӗнчи ятлӑ. Шкул ачисене паян апатлану технологийӗпе суту-илӗвӗн чи кӑсӑклӑ профессийӗсемпе паллаштарчӗҫ. Кашни ача паян повар, сутуҫӑ е кассир пулса курчӗ. Тутлӑ апат пӗҫерсе панипе ӗҫ пӗтмест-ха. Ӑна илемлӗн те тӗрӗс лартса пама та пӗлмелле. Чашӑк-тирӗк те вырӑнта пулмалла, уяв пулсан сӗтеле те хитрелетмелле. Ҫакна та вӗрентеҫҫӗ техникумра. Кунта вӗренсе тухнӑ ачасем ӗҫсӗр юлмаҫҫӗ, теҫҫӗ вӗрентекенсем. Пирӗн техникума пӗтерекен студентсене валли ыранхи кун яланах ӗҫ кӗтет. Мӗншӗн тесессӗн хальхи пурнӑҫра паянхи вӑхӑтра магазинсем уҫӑлаҫҫӗ, кафесем ялан уҫӑлаҫҫӗ. Пысӑк магазинсенче вӗсем хӑйсене валли яланах юратнӑ ӗҫ тупма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн унта ялан продавецсене те кӗтеҫҫӗ, поварсене те кӗтеҫҫӗ. Поварпа кассирсӑр пуҫне техникум тата кӑсӑклӑрах профессисене те вӗрентет. Бармен тӗслӗхрен кашни каферех халӗ пур. Ҫак ӑсталӑха та ачасем кунта алла илме пултараҫҫӗ. Студентсем ачасем валли коктейльсем туса кӑтартрӗҫ. Кашни ачах тутлӑ шӗвеке тутанса пӑхрӗ. Мастер-классем те студентсемех ирттерчӗҫ. Вӗсем шкул ачисене кӗтсе илме питӗ хавас. Эпӗ кунта технолог ҫине вӗренетӗп. Мана кунта питӗ интереслӗ вӗренме. Мӗншӗн тесен преподавательсем питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх вӗрентеҫҫӗ. Питӗ интереслӗ кунта. Пулас студентсене те кунта интереслӗ тесе шутлатӑп. Вӗренсе пӗтернӗ ачасенчен 100 проценчӗ хӑйсен профессипе ӗҫлеме кайнипе мухтанма пултарать техникум. Иртнӗ ҫул кунта 480 ачана вӗренме йышӑннӑ. Кӑҫал та иртнӗ ҫулхинчен кая мар илесшӗн. Шкул ачисене паянхи уҫӑ алӑксен кунӗ килӗшнине шанаҫҫӗ техникум ӗҫченӗсем. Кӗркунне вӗсене хаваспах кӗтсе илме хатӗр. Республика кӑларӑм валли Александр Александров, Александр Петров. Професси суйласа илесси ҫамрӑксен умӗнче яланах ҫивӗч тӑрать. Малашлӑх пирки шкулта вӗреннӗ вӑхӑтра шутлани вырӑнлӑ. Пулас профессипе паллаштармашкӑн Шупашкарти пиллӗкмӗш гимназире вӗренекенсене тест евӗр пулӑшу ӗҫӗсем параҫҫӗ. Аслӑ класа куҫиччен гимназире вӗренекенсен чи малтан хӑш предмета ытларах килӗштернине пӗлмелле. Енчен те физикӑпа химие кӑмӑлласан вӗсен пуласлӑхӗ медицинӑпа е нанотехнологипе ҫыхӑнма пултарать. Ҫавӑнпа вӗрентекенсен шучӗпе предметпа ҫеҫ кӑсӑкланни ҫителӗксӗр. Вӗсене предприятисене, учрежденисене ҫитсе курсан та пӑсмасть. Пулас специальноҫпа вырӑнта паллашмалла. Гимназистсемшӗн черетлӗ организаци хальхинче косметолог пӳлӗмӗ пулчӗ. Унӑн ӗҫӗ хирургран та, стоматологран та яваплӑрах иккен. Ҫавӑнпа ыйтусемсӗр пулаймарӗ. Пӗрне шывпа ӳт мӗнле ҫыхӑнӑва кӗни, тепӗрне шывӗ азотпа косметологи медицининче усӑ курни кӑсӑклантарчӗ. Кунсӑр пуҫне ҫамрӑксем перинаталь центрӗнче те пулса курнӑ. Ҫитес вӑхӑтра ача-пӑча больницин неврологи уйрӑмне кайма палӑртнӑ. Саккӑрмӗш класра вӗренекен Яша Яковлев вара больницӑра пӗр-пӗр операци тунине курма ӗмӗтленет. Ачасен ӗҫ туртӑмне палӑртмашкӑн гимназире пӗрремӗш ҫул мар ятарлӑ тестсем ирттереҫҫӗ. Унпа кашнин пулас ӗҫӗ-хӗлӗнчи пултарулӑхӗ курӑнать. Ҫапла майпа ҫамрӑксем кирлӗ профессие хӑйсем тӗллӗнех суйласа илме пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑ суранӗсем вӑхӑт иртсен те тӳрленмеҫҫӗ. Унӑн паттӑрӗсем халӑх асӗнчех. Тӑван ҫӗршыв ирӗклӗхӗшӗн кӗрешнӗ ентешсемпе паллаштарас тӗллевпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ ятарлӑ репортажсем хатӗрлеме палӑртать. Паянхи сюжет геройӗ Александр Васильевич Рыбаков. Вӑрҫӑ ветеранӗ патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Александр Рыбаков Ҫӗнтерӳ кунӗнчи парадра тӑхӑнмалли ҫи-пуҫне куҫ пек упрать. Уява яланах ҫак тумпа кӗтсе илет вӑл. Кӑкӑрӗ ҫинче яланхи пекех орденсемпе медальсем шӳлкеме евӗр йӑлкӑшаҫҫӗ. Ун чухне 72 ҫул каялла вӑрҫа лекес пирки шутлама та пултарайман вӑл. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан ҫамрӑк шкулта вӗреннӗ. Аслӑ пӗлӳ илме ӗмӗтленнӗ вӑл. Анчах алла аттестат илсенех ҫара кайма повестка ҫитнӗ. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗскере Краснодарти училищӗне ӑсатнӑ. Яш каччӑсене палӑртнинчен маларах вӗрентсе кӑларнӑ, сержант званине панӑ. Сталинграда ҫитрӗмӗр. Нимӗҫсем тапӑнса килнӗ, унта та кунта бомба ӳкни илтӗнет. Вилнисем, аманнисем нумайччӗ, тет ветеран. Сталинград ҫывӑхӗнчи ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ чӑваш каччи ҫав вӑхӑта асран кӑларман. Тепӗр тесен, епле манӑн-ха? Вӗсем кунсерен куҫ умне тухаҫҫӗ. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче пуҫарулӑхпа сахал мар палӑрнӑ салтак тӑшман ушкӑнӗсене самаях хур кӑтартнӑ. Анчах пурнӑҫпа вилӗм хушшинче те пӗрре мар тӑма тивнӗ унӑн. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи чарӑнсан ентеш Чӑваш Ене таврӑннӑ. Тӑванӗ-хурӑнташӗсем ӑна савӑнса кӗтсе илнӗ. Вӑрҫӑран пӗр ҫыру та кӗтсе илеймен пулин те тӑванӗ сывӑ таврӑнасса шаннӑ. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех заводра ӗҫленӗ Александр Васильевич. Унта та ырми-канми кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр тӑрӑшнӑ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр халӗ пӗтӗм тӑванне, пӗлӗшӗсене пӗр кӗрекене пухма хатӗрленет. Майӑн пиллӗккӗмӗшӗнче 90 ҫул тултарать вӑл. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Нумаях пулмасть Мускав таможнинче почтӑпа ярса панӑ 500 тонна посылка ҫухалнӑ. Ҫуркуннехи йӳнӗ хаксене пула ытти ҫӗршывран интернет-лавккасенчен килекен таварсем нумайланнӑ. Раҫҫей почтипе таможня ӗҫченӗсене ку паллах йывӑрлӑх кӳрет. Раҫҫей почтин Чӑваш Енри уйрӑмӗнче ҫак лару-тӑруран мӗнле тухаҫҫӗ? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Катьӑпа Таньӑна интернет-лавккасен сунарҫисем теме те пулать. Тӗнче модипе кӑсӑкланаканскерсем мӗнпур ҫӗнӗ япалана почтӑпа илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакӑ укҫана перекетлеме май парать, теҫҫӗ вӗсем. Ҫитменнине ун пек капӑр тум урӑх никамӑн та ҫук. Пикесенчен тӗслӗхшӗн урне тата ытти тавара туянакан республикӑра сахал мар. Йӑлтаван. Анчах тавар вӑрах вӑхӑт килет. Унччен маларах ӑна виҫӗ эрнере алла илнӗ, халӗ вара икӗ уйӑх е ытларах кӗтме тивет. Хӑш-пӗр саккас ҫитмесен те пултарать. Мускаври таможньӑра хуҫине тупайман 150 тонна тавар выртать. Шереметьев аэропортӗнче тавара палӑртнӑ адреспа ӑсатма ытти хулари почтӑсене ярса панӑ. Вӗсем ӑна пӑхса тухнӑ. Тирпейленӗ хыҫҫӑн каялла Мускава ҫитернӗ. Ҫӗршывӑн тӗп хулинче пулнӑ пӑтӑрмах Раҫҫей почтин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫне йывӑрлатман. Республикӑра пурӑнакансем кӑҫал почтӑпа икӗ хут нумайрах усӑ кураҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫур ҫулта 40 пин ҫын посылкӑна. Чӑваш Енре пурӑнакансен заказӗсене Мускавра вӑхӑтра пухса тухманнипе тавара шыраттарма ыйтакансем виҫӗ-тӑватӑ хут ӳснӗ. Ҫавӑнпа ӗҫе хӑвӑртлатма ята, хушамата, адреса тулли ҫырмалла, унсӑрӑн ӑна каялла ӑсатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Ҫуркунне ҫитрӗ ҫанталӑк кунран-кун ӑшӑтать. Анчах ҫутҫанталӑк илемлӗхне куриччен куҫ умне хӗл тӑршшӗпе пуҫтарӑннӑ ҫӳп-ҫап тухать. Ҫакна шута илсе республикӑра тирпей-илем кӗртес енӗпе ҫулсерен уйӑхлӑх иртет. Ҫак ӗҫ нумай енлӗ, ун шутне йывӑҫ-тӗм лартасси те кӗрет. Акцие Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченӗсем те хутшӑнчӗҫ. Наци телевидени ӗҫченӗсем паян ир-ирех ҫурт йӗри-тавра тирпейлеме тухрӗҫ. Пӗрисем алла кӗрепле, теприсем кӗреҫе, виҫҫӗмӗшсем шӑпӑр тытрӗҫ, кашниех тӑрӑшса ӗҫлерӗ. Тине хурама тытса, щетка тытса эпир паян ҫӳп-ҫапсене пуҫтаратпӑр. Юлашки хут ҫак субботникра эп шкулта чухне пулнӑ тӗрӗссипе каласан. Хӗрсем ӑпӑр-тапӑр пуҫтарнӑ вӑхӑтра каччӑсем юр кӗчӗсене салатрӗҫ. Пӗрле килӗштерсе ӗҫленипе ӗҫ вӑраха тӑсӑлмарӗ. Зоя Яковлева режиссер пӗр ӗҫрен те юлмасть. Хальхинче те вӑл арҫынсемпе танах ӗҫлерӗ. Алла кӗреҫе те, шӑпӑр та тытрӗ, йӗри-тавра таса пултӑр тесе тӑрӑшрӗ. Питӗ кӑмӑллӑ ҫакӑн пек ушкӑнпа ӗҫлеме хамӑр коллективпа паян субботника тухрӑмӑр. Чӑнах та питӗ нумай ҫӳп-ҫап нумай пуҫтармалла веҫех, хамӑр территорине тасатмалла. Акци хаваслӑ иртрӗ, ҫапах та наци телевидени ӗҫченӗсем кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Тирпей, илем кӳрес енӗпе малалла та тимлеме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Ҫын алли халиччен ҫитмен таса мар вырӑнсем те пур. Журналистсемпе операторсем, режиссерсем унта та тирпейлеме хирӗҫ мар. Ҫак ӗҫрен никамӑн та аякра тӑмалла мар теҫҫӗ вӗсем. Харпӑр хӑй килӗ-ҫурчӗ умӗнчи ӑпӑр-тапӑра пуҫтарсан килӗшӳллӗрех пулӗ. Ҫавӑн пекех йӗри-тавра чечек ешерсен тавралӑх тата илемленӗ. Ӗҫлеме ҫеҫ ӳркенмелле мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Якимова, Николай Яковлев. Республика кӑларӑм хыҫҫӑн чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ чӑвашлӑх тӗнчине килмесӗр ярӑм тухать. Унта тӑван халӑх туйӑмӗпе пурӑнакан ҫынсем чӑвашлӑха сарас тӗллевпе тунӑ курӑмлӑ ӗҫсем пирки каласа кӑтартатпӑр. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлар.